Bienvenue sur page YouTube A Taste of K. Dans la vidéo aujourd'hui, je vais qui j'aime cuire ton poivre qui saute dans sauce piment l'ail. Il y a qui relève chat rouge, octopus en anglais. Ingrédients que je utiliser c'est poivre en quai, sauce piment avec l'ail qui relève chili garlic sauce, oignons, thym, céleri, l'ail, pouko, poudre d'oignon, poudre l'ail, l'huile d'olive et citron. Dans le chaudière qui gagne de l'eau, ajoutez oignons, thym, pouko et l'ail qui est bouilli. Poivre lan te gen tan propre dep nan shop kote mwen te achete nan. On connaît lo achete on bay nan shop fait do vini pour rincer encore, m'a rincer en bas de l'eau fouette. Parti ça, il le sac, ça m'a fait c'est m'a viré, il te viré l'envers, m'a viré de façon il était supposé pour me nettoyer, m'a bien rincer en bas de l'eau fouette là. Parti noir ça qui nan parti en bas poivre là, m'a pesé pour me retirer, j'en saute là, l'me pesé, bay l'en sorti pour compte li, il te fait mon petit j'en sauté parce que dernière fois l'me te nettoyer un poivre, c'est avec un couteau moi te besoin retirer parti noir les bic. Je prends un couteau pour me fin nettoyer côté me retirer bic là. Mais qui j'aime bic la paraît. Poivre lan gen 3 porsyon, gen bout an layan qui relè sac,
sak sa li te gen tan netwaye, sa m'a fait c'est m'a prend couteau pour me retirer. Après ça ou gen tête là côté j'ai m'a prend couteau, m'a fon en bas j'ai parti ça m'a jeté. Then ou gen sacré en anglais tentacles. Lèm te achete poivre lan, parti sak lan te viré l'envers, moi te viré pour me te ka nettoyer, avant bouillir, m'a reviré l'envers. C'est dans parti ça wap wè m'prend couteau m passe en bas côté géant yé, m'a fon li et puis parti ça m'pa bouillir non, m'a tout jeté. M'a prend sac là ak tentacles pour me rincer en bas de l'eau fouette. Quand y a de l'eau à bouillir, m'a prend poivre là, m'a fait un petit laguer dans de l'eau qui bouillir en 3 ou 4 fois, on va me laguer tout octopus là pour y bouillir. J'en ka wè, chaque fois moi fait un petit laguer poivre là dans de l'eau chaude, tentacles yo commence pour yo plier. Moi prend bout nan citron, m'a pouije jus qui saute dans citron, ni tout m'a plagué pot citron dans chaudière. Moi quitte poivre là bouillir dans de l'eau pour 20 minutes. Après poivre là gen 20 minutes de la bouillir, m'a retiré saute dans de l'eau et puis m'a quitté puis ka vin fouette avant moi fond li. Quand y a poivre lan fin fouette, m'a prend couteau pour m'arracher un petit morceau.
Dans chaudière qui chaud, ajoutez l'huile. Là qui t'a bouilli dans de l'eau, l'aime t'a bouilli poivre là, m'a point, m'a crasé dans l'huile là. Après il commence à fouiller, m'a prend poivre là pour me commencer à sauter dans l'huile là. Moi quitte poivre là commencer pour sauter dans l'huile là, après ça moi ajouter poudre l'ail, poudre d'oignon et poudre girofle. Moi prends un citron, moi puis j'ai citron dans chaudière. Moi ajouter moitié bocal sauce piment ak l'ail lan qui relè chili garlic sauce. Moi prends reste citron pour m'essayer pour me puiser reste jus citron qui était là-dedans. Moi quitte poivre là puis sauter dans sauce l'ail ak piment ça pour 5 à 7 minutes sous volume high. Pas oublier ou ka suivre moi sur page Facebook moi qui relè A Taste of K, ou ka suivre moi sur Instagram tasteofk_ et puis ou mettre abonné sur channel ça A Taste of K sur YouTube. Le manger en fin fait mais qui j'en li paraît, ça c'est poivre qui sauté dans une sauce piment ak l'ail. Merci parce que vous avez passé une visite sur A Taste of K. Now we're on l'autre vidéo.